hello friends feel good to be back here you welcome to todays what's in the news session today promise to be exciting i have all some information to share with you that will wow you today yes wow on bitcoin report has it that fdic chair says banks should be allowed to hold. Bitcoin, what does that even mean? You find out in the news, my friend. Also, Robinhood shares dropped sharply as a result of falling crypto revenue. What does that even mean? Do I know? And of course, my friends, Ethereum supply is expected to depreciate as a result of upgrade to Ada 2.0. And also Ripple Right, RippleNet has launched fifth ever on-demand liquidity in the Middle East since the beginning of the court case. And also friends, alien partners with Dish Network to expand crypto-based distributed 5G network. And of course, one insult over 100% to reach all time high. And also FTF buys Super Bowl ad slots to advertise crypto based services. Mm -hmm. and of course nft defy rabbit hole cover sales for about four hundred and nineteen k us dollars. ehm but ehm nft mm. you can afford to miss this session my friend stay till di end and you go find dis video aweseom and valuable my name is clinton no no sweet market salam as always market salam is there to help you make sense of your trading and investing if you see dis channel for the first time my friends smile the like button use the subscribe button down below to suscribe to dis channel and of course turn on di notification bell to get all important information before we go straight to di news my friends. Just a warning, nothing you will find in this video is a financial advice. Let's <laughs> mm. is this a blood bath day? A lot of red stuff, right? <laughs> of course, BTC is down by 5.71%. It's trading currently around 58. K approximately its dominant of course has dropped forty-six percent approximately. eth is still around four thousand dollars is down by four point twenty-two percent course. solana is around one hundred and ninety-one dollars down by seven point eighty-three percent course. harvard bed dor bnb heda frap they are all in red except shiba inu and other alt coins. alright friends theres no need to be scared my friends. alright what we have for coin market cap todays cryptocurrency prices by market cap di global cryptocurrency cap is two point forty-seven trillion a six point twelve decrease over the last six point twelve decrease. that's significant. A huge amount of money left the market. The money will come back. All right, my friends. Like I said earlier, BTC dominance is intact. It's at number one, Ethereum, number two, Binance Coin, of course, Ada, number five, Solana, number six, the number seven, Polkadot, number eight, Dodge, number ten, and so on and so forth. And of course, my friends, on the Gainers table, we have one Inch Network. is up by 48 percent approximately of course shiba inu is up by 15 percent eleon is up by 8.55 percent ave is up by 7.80 percent and of course perpetua protocol is up by 4.76 percent and of course on the loots table over the last 24 hours we have neoprotocol is down by 14.82 percent. We have MINA is down by 13%. We have Internet Protocol is down by 12.93%. Costco coin is down by 12%. And so on and so forth. All right, let's not waste much time. Let's see what's on the news. We need to allow banks to hold Bitcoin. FDIC check. All right, let's see what's here, friends. fdic chair jelena mcwilliams say her goal on an inter-agency team is to create a way for banks to be able to custody crypto assets... the fdic occ and the federal reserve have been meeting to coordinate crypto policy for bank mack williams says she is working to finally allow banks to hold crypto assets. di federal deposit insurance fdic chair jelena mack williams one of di kontris top financial regulators believe e time to allow banks to hold cryptocurrency such as bitcoin for themselves and their clients. Said, 'i tink we need to allow banks in dis space while appropriately managing and litigating risks" she said in an interview with reuters at di money2020 conference in las vegas. my goal in this interagency group is to basically provide a path for banks to be able to act as a custodian of these assets. use crypto asset, digital asset as some form of collateral, mark williams said at the event. interesting one there, my friends. let's see what's next. robinhood shares fall as crypto trading revenue declines sharply. interesting the popular trading platform said reduce cryptocurrency trading activity led to significantly fewer new funded accounts and lower revenue in the third quarter robinhood nasdaq hood share fell about eight percent in after hours trading tuesday after the zero commission trading platform missed badly on revenue expectations as its cryptocurrency revenue fell sharply from the second quarter's record high. robin hood will be back up soon enough i wish you good luck. alright friends after my business was next ethelred supply unfazed to shrink after i had a 2.0 upgrade lessiwas there the supply of eth should decrease after the network transition. From proof of work to proof of stake. Of course, friends, I did the video on ADA. I did explain the difference between proof of work and proof of stake. The links will be in the description below. And of course, you can see the links of yeah. Alright, let's continue, my friends. EPI 1559 added deflationary pressure to ADA. The med should make the assets just plain deflationary. There are currently over one one eight million ADA in circulation, and even though there is no supply cap on the cryptocurrency, don't expect that number to get too much bigger. According to stimulation from Ethereum tracker UltraScan Money, after the transition to proof of stake, the supply of ADA is set to decline two percent annually. If current race holds, the blockchain will start burning more Ethereum than it produces with each new block. Alright, let's move on. Rippo launches first net ODL with PYYPL in the Middle East. It's called San Francisco based blockchain payments company Rippo has partnered with PYYPL a blockchain-based financial services technology company in the Middle East and Africa to use SRP for cross-border payments in the Middle East, according to a company statement. The partnership with PYYPL marks RippleNet's first-ever on-demand liquidity ODS deployment in the Middle East and comes as Ripple expands its RippleNet, all the earth service around the world, despite its legal trouble in the United States. All right, nice one, Ripple. Let's move on, friends. Alien partners with Dish Network to expand its crypto-based distributed 5G platform. Alien announced a new partnership with Dish Network which will further expand its 5G network in exchange for HNT rewards. The ultimate goal of any cryptocurrency project is to achieve widespread adoption by offering a use case that offers reward value that can be applied in every home across the globe. Thanks to its user-run wireless network, Earlier, the 5G Internet of Teens podcast project made a significant stride toward greater adoption as it revealed a new partnership with DISH Network on October 26. Of course, here's the tweet from Elom: "Today we take another huge step for Elom 5G with the announcement of a new partnership between DISH and Elom Inc. This is the major carrier to join the People's Network, expanding coverage with customers deploying 5G hotspots. Of course, you can read more about this in your spare time. What's next, my friends? One is sold over 100% to new all-time. high. interesting there. One is Governor token briefly sold over 100% this morning to reach a new all-time high of $8.65. 1inch, a debt aggregator that picks at cheap crypto prices across decentralized exchanges, has seen its governance token 1inch surge over 100% this morning. The brief but major spike in price resulted in a new all-time high for the token of eight point sixty five dollars the spike also came after a relatively dormant week for the token which has spent the last week offering between a high of four point fifty three and a low of two point seventy two all right friends nice one of course here is the chart you can see the spike here. Okay, that is not my business, wasn't it? Alright, wasn't it? FTS buys Super Bowl ad slot to promote crypto to a TV audience of 92 million. That's huge, my friends. Huge. Yeah. Alright, FTSS team will advertise for the first time during Super Bowl LVL to reach mainstream football fans. Cryptocurrency exchange FTS has secured an advertisement spot in one of the most watched events in America, the championship game of the National Football League, which is to be held in February 2022. According to a Blue Bank report, FTS purchased an ad in this year's Super Bowl. lvl motivated by the wide reach of the audience sam bachmann fred founder and ceo of fts has made football one of the priorities within a marketing strategy that focuses on sports as the fastest growing customer base for crypto adoption he said there is no bigger more mainstream events to share a message like dat than the super bowl interesting my next, friend wondous hmm. friend economist d pheirabutto cover nft set for four hundred and nineteen thousand dollars in eth i ask again my friend wena you guys turning my face to nft i need to sell big right alright that is just by the way comment section below let us know your talk let us know if the nft world is gonna take the industry by storm. alright and of course friends let's say you were there the publication experts that the experiment will help beta inform its readers about the fast rising nft space after running an ahalis in wonderland team defi cover that attracted big at ten tion from crypto land the economist has taken his own advice and lived down the defi rabbit hole by selling the cover as an nft. <laughs> uh of course guys you guys know i don know much this is the cover of a publication that just sold as an nft for four hundred and nineteen thousand dollars in eth and you guys are viewing me turn my face to nft i am telling you guys <laughs> all right let's continue my friends di magazine on tuesday successfully sold. A one of one non fungible token of each September 18 magazine cover for 99.9 EDA, .9 a nearly 419,000 at the moment of say, already worth more as the price of Ethereum has risen today. Of course, here's the tweet from The Economist Decentralized finance is one of the three test trends disrupting finance. And it has the potential to rewire how the industry works. In our cover this week, we go down the DeFi rabbit. Oh. Interesting. Of course, here yeah, the cover of the publication. I just talked about that's not my business, my friends. What's next? Ball Club Ethereum NFT breaks record with $3.4 million. see Hmm. Okay. a single board ip <laughs> yas club nft sold for three point four million dollars at a sold by option that finished this morning is a new record for di popular ethereum nft advert collection which has generated nearly one billion dollars in secondary trading volume across its set interesting food. Today a single-board APH Club NFT 8817 sold for three point four million dollars as Sodebise natively digital 1.2 online auction the first head on its newly launched Sodebise Venturevise Marketplace interesting my friends of course as they tween from Sodebise Venturevise Auction update bayc eight eight one seven set for a record three point four million dollars approximately this is di first time it has been made available since it was minted less than one percent of all board apes have the gold front trade from the collection of whatever you guys know i'm still mr whatever. Alright, friends, what's next? DeFi will end poorly. Hmm. Without protections, sec chair Gary Gainsler. Alright, let's see what's here. The emerging decentralized finance DeFi industry is one of the most innovative areas in crypto, according to the US Security and Exchange Commission sec chair Gary Gainsler. but dat doesn't mean it can invade regulation e added. speaking at the yahoo finance all markets summit on monday gantler said that while satochi nakamoto the pseudonomous creator of bitcoin was pressing up against the defamation of money defi is starting to press up against some of oda innovations wow thats all interesting it remains me a lot about wen pale-to-pale lending came along about fifteen years ago said ganzler. alright friends thats the much we can take today we value a lot wow appreciate your time of course before you sign off smash the like button to like this video subscribe you do di subscibe button down below and of course turn on di notification bell to get all important information for free and before i go thank you again for watching see you next time bye. -bye.